A wnaeth y Prif Weinidog ddatganiad am gymorth i'r diwydiant pysgod Cregyn yn sgil y penderfyniad i adael yr Undeb Ewropeaidd. O'n i'n gweithio gyda'r diwydiant yn ogystal â phwysleisio i Lywodraeth y Deddf Unedig yr angen dybryd i gadarnhau y bydd diwydiant pysgod Cregyn Cymru'n parhau i gael mynediad dirwystr i'r marchnadoedd allweddol ar ôl ymadael yr Undeb Ewropeaidd. Diolch am yr ateb yna. Yn 2015 mi oedd amaethu pysgod Cregyn werth rhyw 12 miliwn o bunnau i economi Cymru. Mae o yn ddiwydiant ac yn gyflogwr pwysig yn y etholaeth i, ac mae gallu i werthu mewn marchnad sengl yn ddidoll wedi bod yn gyfraniad pwysig tuag at lwyddiant y diwydiant. I roi ffigurau i chi, mae 98% o gynnyrch y Bangor producers yn cael ei allforio, rhyw 70% i'r iseldiroedd, 20% i Ffrainc, 10% i Iwerddon. Rwy'n gael ddyfynu gan un o arweinwyr y diwydiant yna sydd wedi canmol rhai o'r trafodaethau sydd wedi digwydd yn fewnol yng Nghymru ers y bleidlais, ond mae o'n deud i fod o'n ofni y gweitha i Gymru drwy'r ffaith na fydd gan Gymru na'r Alban y Gogledd Iwerddon lais uniongyrchol yn y trafodaethau ar adael yr Undeb Ewropeaidd. All y Prif Weinidog felly ddeud wrthon ni be fydd strategaeth Llywodraeth Cymru o hyn allan i geisio diogelu dyfodol y diwydiant pwysig yma? O 90% o bysgod sydd yn cael i ddal yng Nghymru yn cael ei allforio. So felly bydd unrhyw rwystyr, toll neu unrhyw fath o rwystyr arall yn wael i'r hynna sydd yn allforio. Ni'n gwybod bod y Marchnad Deddf Unedig yn rhy fach i sicrhau dyfodol iddyn nhw. A dyna pam mae'n mor bwysig i sicrhau bod Llywodraeth y Deddf Unedig yn cadw at i air, cadw i gair mwyn sicrhau bod yna lais cryf i Gymru a'r Alban a Gogledd Iwerddon yn ystod y trafodaethau dros y 2 flynedd a mwy nesaf.